Mukuru uju nontu nakumba na biama ri, ka tumutigire ngugi ya distributor wa biama, manufacturer wa biama, wholesaler wa biama, daktari wa biama, manager wa biama, tumunenkere ngugi ya chairman wa biama, ebere gitine kia Meru County ntariki 9 mweri jwa 8, tunenkere mwekuru wa maendeleo. Riu twamutemera sponge ya kwa distributor, manufacturer, retailer, doctor wa biama, hiyo kazi anaweza. Lakini ya kuongoza Meru County hawezani naye. Hiyo imemshinda na imemlemea. Ukweli ama uongo? Ka bukwenda King'ang'i mono? Ka bukienda mono? Niatia King'ang'i athithitie Meru bumba gutara? Niatia atuthithiritie North Imenti tumba gutara? Nataka kusema tarehe 27 mwezi wa 3, I'm going to unveil my manifesto na nionyeshe dunia my deputy governor ambaye anatoka Igembe South. Turi amwe? And the rest of the team. Nitawapanga wote na manifesto yetu. Kwa hivyo saa 2 ya usiku kwa Baite TV tutafungua hiyo, na kuanzia hapo tutatembea all sub county tukiambia watu tunafanyia Meru nini na tunapeleka Meru wapi, na lazima Meru ifike Canaan. Tugwitikaniria? Kwou nandi turenda kwira Kiraitu, just relax. Maana sasa ubao umeandikwa mene, mene, tekeli. Anaenda akiendaga. Hajaamua anapeleka mbasi wapi. Kiraitu. Na ni kwa sababu hii, anangojea asikie mimi nitaenda upande gani. Nikiingia Azimio, amesimamisha basi katikati, hataki kufanya uamuzi. Ndio nikienda Azimio, hiyo kimbasi kyake kikatwe, yani kigarurwe, kidirectiwe upande wa Azimio, alafu tuitwe sisi wawili tuambiwe sasa mmoja ateremkie mwingine. Anangojea Kawira Mwangaza akienda upande huu mwingine, hiyo kimbasi akileta the other side, so that tuitwe sisi wawili tuambiwe sasa ni nomination, twende kazi. Na siwezi kubali kwenda nomination na Kiraitu Murungi, maana yeye ana tabia ambayo si ya haki. Na niwe mutongeria wa biama, na niwe mwene wa biama. Biama biu bimutethetie gutethia Miru atia? Nontu kiama kia Jubilee kina gitwire na raisi na deputy, na King'ang'i ari munene ku, na nontu narari aki atutethetie na kiatia? Kuu atutethetie? Kiama kirari na president na munini we. Ti sawa sawa? Nandi thaa ii kama kaga ntura ri, iko bukuthugania atethia nako Miru? Ukethirwa atatetherie na kiama kina raisi na deputy, ikama ga ntura komba gutethia Miru County? Na ndigua nejite akimbasi. Bukigua? Ndigua ejite na kimbasi. Nandi ndiramwirire kimbasi giki nakio, nontu itwakwaere kanya na kiama kia thirikari aremwa gwita ngugi, utitutethia na giki, giki gintu gia gwokotha na gikendwa anytime ja uria wenderie, kira kingi utitwirite. Tukugwatanira?